Mon District Mopong te November 25 din Mopong Hong Kong Nagaland Village Guard Association khan 25th year anniversary observe kurishe. Etu event te MLA Nyamne Konyak to special guest ahi paishe aro event to inaugurate kuri dishe aro etu laga special invitee to MLA K Naiba Konyak ahi paishe. Jubilee Planning Convener N Langpong Konyak pra event laga keynote te address kurishe. Aro Nyamne Konyak pra tai laga address te bosti laga Guards Association to unity foster kuribole logot dignity, courage, justice aro solidarity promote aro association majo discipline aro services khan promote kuribole karne create kurishe koina janaishe. Aro S Lauba Konyak kun NVG laga Deputy Commandant ase, tai pra members khan ke service te loyal aro discipline thakibole matishe aro village guards khan laga grievances khan express kurishe. Event te aro Extra Additional Commissioner of Mopong, Wiridin pra village guards khan laga service aro kam tu appreciate kurina janaishe. Event laga celebration te Mopong Hong Kong village guards khan pra drill ekta add kurishe. Kuntu te Commander T Nyamne Konyak, Battalion Havildar Major aro New Life Band, Tobu Village khan thakishe. Ende E Haomang Company Havildar Major pra vote of thanks te MHNVGA laga President, Jubilee Convener aro Jubilee Editor khan pra event success kura karne khushi janaishe. Aro Mopong Hong Kong Church Pastor aro pra Eshwar ke blessing kuri kena celebration tu conclude kurishe. General salute! Salute! Charge! Mopong Hong Kong Nagaland Village Guard Association 25 years Silver Jubilee Celebration Parade by HGSO 150 Auto Range, Hajor Hai, Chairman. VG Association ke mupaibu, Wangpiang. Ni, Shri A Nyamne Konyak, MLA for Mokha. Ini 25 Mopong Hong Kong Nagaland Village Guard Jubilee Yong unveiling lingfai me tamnyana. Mopong Hong Kong Nagaland Village Guard Association. Theme, Loyalty and Fraternity. 25th November 2023, time 9:30 AM. Venue, local ground, Mopong headquarter. Such a wonderful and remarkable event. Leaders of various organizations, unions, civil societies, ladies and gentlemen in our midst today. KU, Tobu Unit tingbu, Mopong bu, hanma office bearers ten, KNSK member, Mopong Hong Kong bu KNSK office bearers ten president EG. 25 years. Mohan suru kurina 25 years hoise aji. Etu laga jubilee kineka lobo koine mohan etu bhabna kurise. Moi, Yeyan Daibu, Imphaibu. Moi, Cabinet Minister, Veterinary Animal Husbandry and Village Guard, etu paise. Etu hoa pichete, moi prepare kurise. Etu time te, VG laga record bishi bhal thakise. Cham cham ngai se mena, nini Nini gumla nu. Pratna kurina khotom hobo karne, etu karne Mopong Hongkong pastor te kiman ahi kena ase, nichu nichu jaga te khara kuri janai di ase. Amen.